Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg na, tam sim no ces nyob zoo na ib tsoom phooj ywg na, hnub no ces kuv tus txiv tsev tuaj nrog wb tus muam thiab yawm yij nkawd ua tsev na. Ces chim no twb yuav tsaus ntuj lawm ces twb yuav tav caij mus tsev lawm thiab yom. Tam sim no, chim no ces twb yog 4 moos los yog 5 moos ntawd na. Lub tsev no ua loj kawg nkaus li na. Lub tsev no ua loj kawg li thiab os. Lub tsev no rau khuam cuaj na. Wb tus muam yawm yij nkawd yog wb tus muam tus hnav tsho liab, twb yawm yij tus hnav tsho txaij dub na. Yog ntawd hnub no kuv tus txiv tsev tuaj nrog wb tus muam thiab wb tus yawm yij nkawd ua tsev na, ua nkawd lub tsev no na. Nkawd lub tsev no loj kawg thiab dav kawg nkaus li na. Nyuam qhuav pib ua, nyuam qhuav pib ntaus lawm cov ntoo li no xwb. Cov ntoo no muab teem ntev ntev los, cov ntoo no twb lwj tag ib txhia li na. Cov ntoo no mas lwj tag ntau kawg li, khuv xim kawg nkaus li. Cov ntoo ces muab tshem ces nas coob tiag tiag thiab. Cov ntoo ces pos thiab lwj tag li na. Lub tsev no loj kawg nkaus li na, tsev no. Tam sim no ces tab tom yuav pib ntaus tus yees ntawm no na. Hnyav tiag tiag cov ntoo no. Dab tsi os? Koj has dab tsi? Koj has dab tsi ha? Pais pais pub tod, pais pais ub tod, pais ub tod, pais ub tod. Tab tom tsaug tsaug. Tam sim no ces peb lub, tam sim no cov yees tam sim no poob los dam los lawm. No kuv tus txiv tsev lawv poob hauv saum tsev no los na, ces raug lawv sab kawg nkaus, ntoo muab lawv tais thaum na. Txim qhov kuv tseem thaij tsis laib rau nej saib thiab, tsis nco qab thaij qhov ntawd rau nej saib li os, raug lawv sab raug lawv mob kawg nkaus li na. Raug lawv sab kawg nkaus li os, raug kuv tus txiv tsev qhov ntawd to kiag lawm. Raug kiag kuv tus txiv tsev qhov no to kiag li os. Lam puag saum no los. Raug aiv tau poob tag nrho lawm mas lawv yeej tsis nco qab ceev faj lawv li os. Lawv yeej tsis nco qab ceev faj lawv, raug lawv li, raug nws tav os, raug aiv tav thiab os. Tam sim no raug kuv tus txiv tsev qhov no to loj thiab mob kawg nkaus li na. Txaus ntshai kawg nkaus li os, twb yog tsis raug lawv, twb yog cov ntoo no poob ntsij me ntsis twb tsis raug lawv na. Raug tag nrho lawv peb leeg. Raug lawv sab kawg nkaus, raug txiv tsev taub hau ob pob, raug lawv peb leeg sab kawg nkaus li na. Thiab raug qhov no to los ntshav kiag, ntoo poob los ntau. Cov ntoo no, cov ntoo no po po, cov ntoo no po po, cov ntoo no dam na. Cov ntoo no po po, cov ntoo no muab teem li no na, muab teem li no cia li dam los na. Cov ntoo no muab teem no cia lawv peb leeg nyob saud ces tab tom chua cav ces ntoo cia li dam ces lawv cia li poob los na. Raug lawv sab kawg nkaus li thiab, mob heev li os. Tam sim no ces yuav coj pem tim pem yuav tshuaj los noj na, raug lawv sab kawg nkaus li, raug lawv mob kawg li os. Lawv ua na, mob lawv raug lawv sab kawg nkaus li na. Kuv ntshai kawg li os. Thaum kuv pom lawv poob nthav saud los ces kuv ntshai tag li thiab, kuv tsis nco qab thaij lawm qhov thaum lawv poob kiag ntawd thiab. Poob puag saum no los. Ib tsoom phooj ywg, txaus ntshai kawg nkaus li os. Cov ntoo no poob los ces lawv poob sawv daws nrog cov ntoo no los na, ces cov ntoo no los muab lawv ntaus, txaus ntshai kawg li ua rau kuv cia ntshai, kuv tsis nco qab, xyov kuv thaij puas laib qhov lawv poob kiag nrog cov ntoo no los na. Ua rau kuv ntshai kawg nkaus li os, kuv cav tsis tshee thiab. Cov ntoo no nws lwj lwj nws po po ces lawv muab teem chaw nce no ces cov ntoo no dam los, cov ntoo no dam los ces lawv poob. Txiv tsev Hua na, tus no, tus no txiv tsev Hua, cov ntoo poob saum los ntaus txiv tsev Hua xwb qwb. Nyob hauv no txiv tsev Hua mas, cov ntoo saum poob los ntaus txiv tsev Hua thiab. Ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws, muab xav los ces kuj xav luag, muab xav los txaus ntshai kawg nkaus li. Kuv ntshai kawg nkaus li. Rau lawv cov no, rau lawv no sab kawg nkaus li. Cov kwv tij sawv daws uas nyob saum huab saum cua, yog tias leej twg pom no ho pab share kuv tshooj YouTube no kom thoob rau cov nej sawv daws paub los, los ntshav. To loj kawg, to ib kab. Kuj tsis tau mob thiab, kuj tseem dej kawg thiab. Ntoo dam siab los kawg, raug lawm tej caj npab no mas to. Kuj yog raug sab tsawv tsawv thiab ho tsis tshua sab thiab kuj. Yog tias nyob txoj qub kev cai li tau hu plig thiab. Tsis mas txiv tsev no nyob tod lawm ces Xab Vaj tuaj ces cia ub chua cav ntawm no ces cia dam ces cov ntoo, ob tug ntoo ntawd muab txiv tsev Hua tais kiag caj dab poob kiag saud los ntaus txiv tsev Hua caj dab xub pwg no. Tej txiv tsev Hua Xab Vaj nkoos nroos av ho, muaj ceem ho. Tab sis thaum kuv pom kiag lawv poob nrad ces xyov kuv tag puas laib lawv li. Tshuav me ces kuv twb luag mag thiab, xav yog kuv tseem nyob tom ntej no zog me ntsis. Yog kuv tseem nyob tom ntej ces kuv tuaj mag tiag ntawd li os. Raug lawv sab me ntsis, raug lawv leeg me ntsis. Haj xav yog kuv tsis tau pais tod, haj xav kuv tseem nyob kuv tab tom los txog qhov no lawm, ces cia poob nthav lawm, haj xav yog kuv tsis tau mus txog tod. Yog kuv tseem mus tom ntej zog ces ntshe kuv niag no poob los ntaus kuv li thiab, ntshe kuv kawg mag niag ntawd li thiab. Ib yam. Ua nas mas ntxiab sab kawg. Muab xav los mas kuj txaus luag, ntshai kawg nkaus li na. Tej kuv xav tshee tshee. Ntshai tsam raug lawv sab. Kuv tseem tab tom muab lub xab txais nkaus, kuv tab tom muab tso kiag ntawd los. Twb yog tias kuv tshuab lub cav tsis tau nrov, yog lub cav nrov kiag kuv poob nrog lub cav, thaum lub cav nrov twb txiav no mas poob no. Yog kuv tshuab lub cav tsis tau nrov ces nws cia li dam ua ntej, yog lub cav nrov kuv twb txiav no leej cav no mas dam. Thaum koj tshuab lub cav ces koj siv nta hauv ne, ces tej dam ne. Koj chua los koj tsaj tej lov. Tsis mas chua ces tsaj ces lov mas. Twb yog nws dam zoo thaum peb sawv daws tsis tshua tau nqa hauj lwm na. Yog thaum peb tseem nyob tus yees thaj rau saud mas dam. Nej ces sab. Nej cov poob saum los tau nej tsis sab hauv txiv hua. Nej mas nej raug me ntsis xwb ho, nej raug me ntsis no, tus ntoo saum no poob siab li siab puag saum no los ntaus txiv hua ob tug nkaus. Ob tug poob los ntaus nws xwb, me xwb qwb lawm. Lub sab mob tas li. Txaus ntshai kawg nkaus li thiab lawm. Txaus ntshai kawg nkaus li os. Twb yog zoo kawg rau qhov tias cov ntoo poob los tsis raug lawv xwb, yog cov ntoo poob los raug lawv mas ntshe lawv tseem sab tshaj no, twb zoo rau qhov tias cov ntoo poob los tsis raug lawv na. Sab tes ko txhauj los yog cas? Txhauj kiag. Koj puas kom niam dab mus los thaij li? Thaij los peb qhov lom zem no. Twb tsis thaij tas li, yog thaij twb yim. Yog ntawd ces tsis ua nkaus thaum lawv cov nyob pem tsag mas thaum poob ntsia lawv thiab lauj no ces yuav cas nco lawm. Kuv twb los txog kiag ntawd no, kuv twb los txog ntawd kuv twb los nkag los no no ces tab tom kuv nej poob kiag nthav ces kuv, yog kuv txhob, hab xav yog kuv tseem nyob tom no, yog kuv los hauv mas ntshe tus no poob los ntaus kuv taub hau li thiab. Thaum no yeej tsis nco qab li os. Thaum no ces kuv pom kiag ces poob nthav kiag los ces kuv cia li pom kiag thaum ob tug ntoo poob los raug kuv ua sab ntawd. Qhov kuv nyob ntawd tau kuv mas sab ntawd qhov kuv nyob cov ntoo ntau dhau. Nyob zoo na tsoom phooj ywg na, tam sim no ces kuv tus txiv tsev tuaj nrog kuv tus muam yawm yij nkawd ua tsev na, lawv tab tom chua cav yuav ntaus tus ntoo no cia li, tus yees no na, tab tom ntaus tus yees puab rau tus no, ces tab tom chua cav kiag ces cia li tus ntoo po po lwj ntawd cia li dam daws ces lawv cia li poob los rau hauv no na. Txaus ntshai kawg nkaus li os, kuv tseem tshee thiab. Ob tug saum poob, ob tug saum poob los ntaus mas ntaus txiv huab haj yam ntxim mob haj yam sab. Ntoo tag nrho ntawd os. Txawm yog niag no tsis plam, yog niag no tseem plam thiab ces txiv huab tseem maj tus saum no thiab, ho dab muas tseem maj tus no. Ua mob kawg nkaus li lawm, raug lawv sab mob. Raug tes txhauj kiag li. Raug kuv tus txiv tsev sab plhu to kiag. Koj me tuaj qhia, tuaj saib koj phob. Ua raug lawv sab kawg nkaus li os, raug kiag peb tus lub no, sab tes txhauj kiag li, mob kawg nkaus li na. Li ko ces tsis tas neb pab hlais yas li os, hlais tsis yas. Ko raug mob dhau. Tus lawv tsa na, tus uas tas uas lawv tsa ib tug tus ntoo ua po tus ntoo cia li los los lawv cia li poob puag saum no los rau hauv no na. Cov ntoo pawg lug no cov ntoo poob saum los muab lawv ntaus. Raug lawv sab kawg nkaus li os ib tsoom phooj ywg sawv daws, yog nej pom no ces Ntshe nej cov nej tsis nco qab. Ntoo twb muab kuv nyias ti nkaus av ces kuv sab no ces ti nkaus av no xwb. Yog tus no dam ces kuv mag tag nrho plaub tug ntoo li nyias na. Muab xav kuj txaus, muab xav ces kuj txaus luag thiab, muab xav ces txaus ntshai kawg nkaus li. Hais tiag tiag li.